Sabitang si Paiasi
Jala sahat matu kijang akan tino busi dohot audi main tuhat talau kusi molojo wani tuhata takagoan di pustaha di main asini rohana alusaku au tuhaku audi molo dapat tiki hehe akan tino busi tidak nasida Tuhan Yesusi di pakuling ni sarune lau manomu Tuhani dohot audi bantu hatta lau tusi molo jawani Tuhata akago Saku o Tuhaku audison. Sai paju